Place wey dem call am say Wotutu for Tole, way no dey for enter, way no dey for comot. Tori wey dey enter for we ear for that side since yesterday sotey now, place e so so dey some kind way. All man e hard dey cut as wey Kamamburu dem dey block way wey e fit enter and way for comot. Dem say na only gun e dey hala for up. Inside tori for this afternoon, we go take wuna turn back for waka or for the welcome wey Grand Tango e give am for all Fako chief dem wey dem be catch dem for that side for Buea wey dem left dem. Sabi say Grand Tango e don promise say gomna e go send aeroplane small time for go carry all people dem wey dem don dey help say make confusion e dey happen for Northwest and Southwest, e bring dem back for inside country as wey dem do am with the one dem wey dem be be for Nigeria. Inside tori too for this afternoon, we go tell wuna as wey 17-year-old boy wey e just comot for pass e BEPC, e hang yi sef after wey e dey catch yi, e be wan sleep with yi small sister, we fit put am so. Na for that side so for Bedi Plateau wey this one e pass. Just for sabi sef say for tori for this afternoon, one person e dey for hospital after accident wey e happen for Limbe, na for on top okada. Thing wey newspaper dem sef sef dey talk am, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Big Pa talk, e dey tell we say no matter how wey person e sabi for shake skin, e must to left place for other man too for kam show yi own style. No matter how wey person e sabi for shake skin, e must to left place for other man too for kam show yi own style. Na Cletus for that side so for Bamenda, e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Chapter 2 for tori, as wuna hear am, Wotutu Tole na place wey no man e no wan go just now for seka fear wey dey for all man e heart. And for that side for Wum, tori wey enter for we ear talk as wey 50 store dem, thief people dey broke inside 50 store dem, carry thing dem comot. Man no sabi as wey dey take broke inside sotey 50 store dem. We dey so so try for confirm that tori for that side so for Bamenda. But for tori for inside we pot soup today, chapter 1 for dey, we go take wuna turn back for place wey dem call am say Yaoundé. We go go meet up Grand Tango inside the office. E be dey talk kam good for chief dem for Fako wey dem be catch dem, then dem left dem. Grand Atango e be dey with all the seven chief dem wey dem be catch dem, dem left dem. Na the chief dem that wey wuna dey see am so, wey all dem sef sef dem be dey. Chief Njombe sef sef e be dey dey live, no be na say na photocopy. All the other chief dem sef sef dem be dey dey for inside this palava so, as wuna dey see am. The man na councillor wey yi too dem be catch yi. Na bag that for councillor wey wuna dey see so, no be na chief, as wey we be make small mistake for afternoon be talk am. Na councillor that wey dem be knack yi after wey dey so dem be catch yi, and na so dem knack the councillor sotey time no dey. Na only wound e be dey for back that councillor wey e dey so dem be catch yi. E no be shame for show yi skin for inside Grand Tango yi office for seka the kind way wey dem be touch yi for inside this palava so wey dem catch the other chief dem. But sabi say Grand Tango e don promise and e don knack am for table. E say wetin? All the people dem wey dey do this kind thing, wey dem no respect chief dem, dem say aeroplane e don already start prepare. When the aeroplane go go for air, e go land down, e go bring all dem for country here. Yes, e say e go bring all dem for country, dem sef sef dem go start for judge dem. Inside the same tori, as so we dey talk, for sabi say Grand Tango e talk big big ashia for the chief dem, and e talk say wetin? We work small on top that image. E try for talk say if all Cameroonian dem fit dey like Ekema Patrick Esunge, e go be na better thing. Say if all Cameroonian dem dey like Ekema Patrick Esunge, wey e so so get strong heart, even as wey thing dem dey strong for yi own side, e go be better thing. But sabi say don talk say 1,820 ngondere dem, dem don chop their soya for inside this palava confusion for Northwest and Southwest. So na the chief dem that wey dem be dey with the Grand Tango for Yaoundé after dem be go meet up with the Prime Minister, Oga Ekema Patrick sef sef. Dem congratulate yi plenty for seka say even as wey people dem dey make e open eye, e don make people dem for understand say e own eye e trong pass any other person e eye. So na so the thing pass for place wey dem call am say Yaoundé. Inside Douala here, e be dey na another small meeting wey e be happen, wey mayor for inside Douala here for Douala 4, Oga Kum Frederick, e make am with all chief dem for West Region wey dey dey for that side so for inside Douala 4. E be dey na meeting for say make dey see as wey the chief dem sef sef dey fit try for dey preach wetin? Peace, peace, peace. No be na peace for now, but peace even after. Sabi say vote for get new Nkunkuma dey come, and for say make vote for get new Nkunkuma come, e pass. Some people dem dey wey dem go surely want for fight, but Oga Mayor sef sef, Kum Frederick, e don start turn turn. Na first meeting this wey e get am with all chief dem for West Region wey dey dey for under Douala 4. And the prayer and the talk wey e go give am for dem na say make dem carry peace go talk for all the people dem, with their people dem wey dey dey for Douala 4, say even after election, life e must to continue. Na im mean say wetin? Anyhow wey the election get for pass, make dey so so continue for prayer for peace, for seka say for the end for the day, the country na all man e own country. So na palava for peace, peace, peace and peace wey all man e dey preach am just now for inside this palava. We take wuna enter now so for quarter news in the proper. First place wey we go land na for Bedi Plateau, na for Douala here. Population be flop. All man e be wan see wetin wey dey happen. That gate wey wuna dey see wey people dem dey wan climb for see, na inside dey. Na rope this wey dem dey take dry clothes, wey young boy e go cut the rope, e hang himself. As wuna dey see am so, dem dey call the boy na Vianney. E get na 17 years. Dem talk say e be wan chop soya for yi sister. Now whether wetin happen, wetin no happen, e sef sef carry rope, e go put am for yi neck, e die. So Vianney, 17 years old, e just comot for get e BEPC, and e dey for holiday for this side so for Douala. E comot Yaoundé. Quarter head sef sef e be dey dey, na quarter head that for Bedi Plateau, and even other population dem be try for dey talk their own kind talk dem, but sabi say last last, police people dem sef sef dem be come for inside this palava so for try for hear wetin wey pass and wetin wey no pass. But as wey we dey talk, die body for that 17-year-old boy wey e sef sef take rope, e put am for e neck after wey e struggle for chop soya for e own half sister, then e no fit. We get for sabi dem don surely bury am for seka say family e no be wan keep the die body for cold house. So maybe yesterday dem don already bury the young boy, 17-year-old boy wey e sef sef decide for take rope, e kill himself. Na for that side for Bedi Plateau, after wey Congo side talk say e struggle for chop soya for e own niece, as wey dem call am. Yes, e own niece, na e wey be wan chop soya for him. When dem ask am say wetin make am, e say e be over drink alcohol. Dem be get married the day before this thing pass. So e say e be drink alcohol, na alcohol worry him. No man never sabi wetin wey force that 17-year-old boy for go put rope for e own neck for the thing wey e do am. Na so the thing pass for place wey dem call am say Bedi Plateau, na for inside Douala here sef sef. Accident, we go so so talk am. Wuna sabi this okada wey dey hala, no? Okada wey e sound e dey like a machine gun. Boom! Wuna sabi am, no? When e wan run, e dey run like say no man no get for hold yi. Na accident that for Limbe Road. But before we talk this accident, we take wuna go for inside Bonendale, na for Douala here. Na so so palava for thief, palava for insecurity for night. Three thief people dem, dem dey with gun, dem be wan go thief for some person e house. Country people dem, wetin happen? The population sef sef e talk say way no dey, dem go show yi pepper. Na for night this one e pass, and dem hold one of the thief people dem. Before gendarme wan come, dem be don already finish with that thief boy. You understand? Population be don knack the thief boy sotey time no dey. According to big man for gendarme, e say this week wey we just finish am so, five case for attack wey thief people dem dey attack people dem, dem don get report for their office. Week before this one wey e finish, dem be dey dem seven. wey dem be attack, wey dem get report for office, seven case dem. So place wey dem call am say Bonendale for inside Douala 4, insecurity na different level. I say insecurity na different level. And sabi say thief man wey e no get lucky, if population climb on top your head, wetin dem go do you? Na for just for finish you, no? Na the thing that wey happen with that boy. Na for night. So before big man sef for gendarme for that side be wan come, dem be don already finish thief man. So e only come, dem come carry na die body go with am. Dem no even sabi the side wey the boy comot. E no get identity for yi skin, no nothing for yi skin. We go left chapter for die, we talk accident now so for our road. And for our road now so, na palava for accident. You dey see am? This girl wey you dey see am so, e be dey na for back that okada. Too too. Wuna sabi that okada wey dey run pass motor, no? Yes, na for there wey this girl comot for. Dem comot na for Douala here. Dem comot Douala, dem dey go Limbe. Then dem dey run with speed. That girl never die, make wuna no fear. We dey show yi face for seka say e never die. Wuna see the name for the this thing, no? Motard Cameroon. You see am? Motard Cameroon. Na the side that wey dem comot. Dem comot for Douala here true true. Dem be dey go na for Limbe. E kombi dem dey dey for front. This one, dem no sabi say e don get accident. Then e get accident sef, man wey be dey drive okada, e no be dey even cry na yi okada o. Na yi that. E no be dey cry okada. I mean, e no be dey cry that girl. E be dey cry na yi okada wey e don chakara. As wey e sleep so, e dey cry na yi okada wey e don chakara. No be na sef say na that girl wey fall comot for the okada. E no go even talk say thank God say the girl no die. E dey cry na yi okada wey don chakara. You understand? So e mean say that okada dey important pass that girl. You understand? E make am motor dem all, dem no be fit for waka for that road for Limbe. No motor no be fit for waka. Na yi kombi dem this sef wey dem come for come meet up yi. Ask yi say wetin happen? Say na me this, na me this. See the girl, the girl dey turn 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 wey no dey. Okada sef sef don chakara wey no dey. So e be dey na the palava wey when you dey for on top the okada wey e dey run plenty, try for look out. Try for do wetin? Look out, make you no overrun. Na the girl that, the girl dey hear hot. Dem carry the girl go for hospital. The other man, the people dem, dem be don go for before. Na only the one dem dey come for back, dem come see am. So you wey dey enter for the two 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 two, okay, make you dey look out. Na fine thing when you dey on top, the way wey you dey run, you feel say you dey na for aeroplane. But when you fall for down, na that time you sabi say you be dey na for aeroplane wey dey for ground. So na thing that wey pass for road for Limbe. E be dey na Sunday for afternoon wey that one e pass. We talk small politic now and sabi say SDF Littoral Branch dem be meet up yesterday for inside Douala here. E be dey na Littoral SDF meeting, and this one e happen na for conference hall for Douala 3 Council. E be dey na time for SDF dem sef sef for try for check sense as wey vote for get new Nkunkuma e dey come. So dem be try for shidon for check their sense as wey vote e dey come, for see wetin wey dem fit do, one wetin wey dem no get for do. And inside the ndongamen, e be dey na only for palava for wetin? Palava for prepare as wey vote for get new Nkunkuma e dey come. Sabi say inside this palava so, country people dem, e be dey na SDF people dem wey dem don take strong strong stand say wetin? Na for say make dem try for see as wey dem go get some people dem wey dem go join dem inside this palava for vote for get new Nkunkuma. The ndongamen e pass for inside Douala here on Sunday for inside Douala 3 Council their own conference room. And na big man for SDF for this side, Jean-Michel Nintcheu, e be call that meeting for say make dem talk as wey dem dey prepare for vote for get new Nkunkuma and as wey SDF dem, dem go do am for bring people dem wey dem go vote for their own man wey na Osih Joshua. We go take wuna for we last story now. So this last story, second to the last story we put am so, we enter back for that side for Mbengwi and Acha village. Na for that side for Northwest. We talk palava bridge, palava road. We just for talk for wuna say wetin? That road and the bridge wey e be broke, the bridge e make am people dem no be fit for dey cross for enter for that side for Mbengwi, and na village wey e dey go for Acha wey no be dey after wey bridge e fall for down, country people dem. And inside the palava, e make am people dem, dem wan cross bridge, the only neck for pass na on top iron. As wey you go see that pa, e go come pass small time on top iron before e cross, e go for the other side. For that side so, na for inside Mbengwi wey this one e take pass. Sabi say apart from the bridge wey e cut so, even for waka for normal roads, e be dey na big big trouble. E be dey na big big trouble for seka say all the roads we be get na only so so palava for stick dem wey dem don cut am, throway am, throway am, block block the whole road. And sabi say Ketu dem sef sef, the weekend wey pass, dem be take their time for cut cut all the stick dem wey dem don take block road for that side so for inside Mbengwi. We hear say na junction wey e dey go to for Ngie subdivision and for that side for Ngoketunjia, as so take hear. So all these stick dem, we own army e don already cut cut am, e open road for that side so for inside Bamenda. Last story for this afternoon, we go take wuna go for that side for Kumba for talk this palava cry die wey dey make am for police inspector wey dem dey call am say wetin? Dem dey call am say Elema Wangala Suzanne, wey e dey so dem be kill yi for that side so for Kumba. E be dey na the last time wey police people dem for Kumba sef sef dem be dey talk bye bye after wey dem kill the woman. Ngando sef sef e be pass, ngando for bye bye, e pass na for inside Central Police Station for that side so for Kumba, and e be be na for before big people dem and even Central Commissioner Elung Wilfred wey e sef sef e be dey dey for look wetin wey pass. As so talk for now, dem be kill this woman na for Kumba side, and e be dey na for inside month wey e just finish. E be dey na time for make cry die for this police inspector Wangala Suzanne Elema, and na for inside Kumba wey e happen. Now so, country people dem, we enter for wetin wey newspaper talk. Yes, wetin wey newspaper talk. We enter for inside The Star newspaper wey e dey for outside. So we enter for inside The Star newspaper wey e dey for outside. The Star newspaper e dey talk say Dr. Munzu e don last talk why wey e dey so e tanap for back this palava, palava for wetin? For All Anglophone Conference. Inside The Star newspaper too, you go read another tori, palava fake tori wey, as wey I talk for now, CDC sef sef e don deny say dem never ever thief dem 30 billion francs, according to wetin wey other tori people dem for online dem dey talk am. CDC big man e talk say wetin? Amba people dem, dem never ever thief dem 30 billion, as wey some other tori people dem talk. Inside the same newspaper, you fit read other tori. E concern this palava All Anglophone Conference, say Honourable Ayah Paul and Kawala dem sef sef dem dey for back this All Anglophone Conference wey e get for happen for that side so for Kumba. All these other one dem, you fit read am for inside The Star newspaper too. E enter too for Nigeria for tell you say Senate president and 15 senator dem sef sef dem don join now na opposition party for tanap against Buhari for inside vote wey e get for happen for Nigeria side. We enter now so for inside The Guardian Post wey e dey for outside. For The Guardian Post wey e dey today, e dey tell we say wetin? Palava for Northwest Southwest, four gendarme dem, dem don die, DO sef sef dem don thief yi. This one e pass for Menchum as wey weekend e be wowo. Inside the same tori, you fit read wetin wey e dey talk am. Palava sef sef ngomna sef sef wey e don carry wetin? E don carry 3 month internet. Dem don sue ngomna after wey e take internet for 3 months for that side so for Northwest and Southwest. Dem don carry ngomna go for court. You fit read other tori dem wey The Guardian Post get am for inside their tori today. Palava World Council for Churches wey dem sef sef dem dey talk say wetin? Make all the palava for human rights violation wey dem dey disrespect human rights, make e take end for that side so for Northwest and Southwest, plus other thing dem, palava Ekema Patrick and CPDM, all that tori dem, The Guardian Post e talk am this afternoon. We enter for The Voice newspaper sef sef wey e dey today for outside. The Voice newspaper e get e own tori. After Sisiku Ayuk and the other people dem, gomna sef sef e dey plan just now for bring the other amba or the other people dem wey dem dey cause confusion for Northwest and Southwest wey dem dey for outside country. Na the thing that wey Grand Atango e talk am according to wetin wey the voice talk. Inside the voice too, you go see wetin wey dem talk am say weekend wey e pass for that side so for Menchum, e be dey na wowo one as wey plenty people dem lost their life, whether na uniform people dem or civilian, plenty people dem lost their life for inside that side so as wey palava for Northwest and Southwest e dey so so happen. Inside the same tori, you go read am, Ekema Patrick Esunge, e name e so so dey for before as wey dem dey talk wetin wey don dey do all the time dem. Dem tell we too say new ministry or new person, secretary general inside ministry for secondary education, e mean say college book, e don take e office for that side so for Yaoundé. You fit read other tori dem for The Voice newspaper wey e dey for outside. We enter for The Sun newspaper wey e dey for outside today, country people dem. Inside The Sun newspaper, dem say na another wowo Sunday for inside Benekuma, wey DO sef sef dey thief yi, police officer sef sef dey kill am for Mutengene side, blood sef sef e throway for Esu and Tombel, according to wetin wey The Sun newspaper e talk am. Atanga Nji sef sef e name e dey for inside The Sun newspaper wey dey talk say wetin Grand Atango e dey talk say all the people dem dey cause confusion wey dey dey for outside country. Small time, the same aeroplane wey e bring the other people dem, Sisiku and e kombi dem for country, e go bring dem too, e bring dem back for inside country. Dem go meet up court people dem. Inside the same tori for chapter Northwest Southwest, you go read am as wey Mbengwi sef sef e don turn na town wey all man e dey run for seka say all man e dey fear after wey gun e continue for hala for inside Mbengwi. Ekondo Titi mayor sef sef, dem don last left yi after 4 day wey dem be catch yi, according to wetin wey The Sun newspaper e talk for we today. The Median newspaper e get e own tori for talk for we, country people dem. The Median e tell we say wetin palava for Northwest and Southwest, wetin e dey happen? Dem say na palava for hate, palava for all man for suspect. Na only hate and suspect e dey happen just now between people dem for Northwest and Southwest, as wey this one e don turn na another side for this chapter for Northwest and Southwest. Inside the same tori too, gomna sef sef e don talk say Ekema Patrick better man, after wey e dey so e make all things say e get for pass. Dem say gomna e dey promise just now say all the other people dem wey dem dey cause confusion wey dem dey for outside country, dem go bring dem back. Inside the same tori, you fit read am as wey 2019 man ndamba, dem dey tell we say all thing for inside Garoua e go be prepare before September moon e enter. Ambazonia dem sef sef, dem dey try for tell we say all the people dem wey dem dey support dem wey dem dey for outside country. Place wey dem call am say Wotutu for Tole, way no dey for enter, way no dey for comot. Tori wey dey enter for we ear for that side since yesterday sotey now, place e so so dey some kind way, all man e hard dey cut as wey Kamamburu dem dey block way wey e fit enter and way for comot. Dem say na only gun e dey hala for up. Inside tori for this afternoon, we go take wuna turn back for waka or for the welcome wey Grand Atango e give am for all Fako chief dem wey dem be catch dem for that side for Buea wey dem left dem. Sabi say Grand Atango e don promise say gomna e go send aeroplane small time for go carry all people dem wey dem don dey help say make confusion e dey happen for Northwest and Southwest, e bring dem back for inside country as wey dey do am with the one dem wey dey be for Nigeria. Inside tori too for this afternoon, we go tell wuna as wey 17-year-old boy wey e just comot for pass e BEPC, e hang yi sef after wey e dey catch yi, e be wan sleep with yi small sister, we fit put am so. Na for that side so for Bedi Plateau wey this one e pass. Just for sabi sef say for tori for this afternoon, one person e dey for hospital after accident wey e happen for Limbe, na for on top okada. Thing wey newspaper dem sef sef dey talk am, we go bring am this afternoon. Big Pa Talk e dey tell we say wetin? Big Pa Talk e dey tell we say no matter how wey person e sabi for shake skin, e must to left place for other man too for kam show e own style. No matter how wey person e sabi for shake skin, e must to left place for other man too for kam show e own style. Na Cletus for that side so for Bamenda, e send we big pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Chapter 2 for tori, as wuna hear am, Wotutu Tole na place wey no man e no wan go just now for seka fear wey dey for all man yi heart. And for that side for Wum, tori wey enter for we ear talk as wey 50 store dem, thief people dey broke inside 50 store dem, carry thing dem comot. Man no sabi as wey dey take broke inside sotey 50 store dem. We dey so so try for confirm that tori for that side so for Bamenda. But for tori for inside we pot soup today, chapter 1 for dey, we go take wuna turn back for place wey dem call am say Yaoundé. We go go meet up Grand Tango inside the office. E be di talk come good for chief dem for Fako wey dey be catch dem, then dem left dem. Grand Atango e be dey with all the seven chief dem wey dey be catch dem, dem left dem. Na the chief dem that wey wuna dey see am so, wey all dem sef sef dem be dey. Chief Njombe sef sef e be dey dey live, no be na say na photocopy or fine thing wey e dey on top. The way wey e dey draw, you feel say e dey na for aeroplane, but when you fall for down, na that time you sabi say you be dey na for aeroplane wey dey for ground. So na thing that wey pass for road for Limbe. E be dey na Sunday for afternoon wey that one e pass. We talk small politic now and sabi say SDF Littoral Branch dem be meet up yesterday for inside Douala here. E be dey na Littoral SDF meeting, and this one e happen na for conference hall for Douala 3 Council. E be dey na time for SDF dem sef sef for try for check sense as wey vote for get new Nkunkuma e dey come. So dem be try for shidon for check their sense as wey vote e dey come, for see wetin wey dem fit do, one wetin wey dem no get for do. And inside the ndongamen, e be dey na only for palava for wetin? Palava for prepare as wey vote for get new Nkunkuma e dey come. Sabi say inside this palava so, country people dem, e be dey na SDF people dem wey dem don take strong strong stand say wetin? Na for say make dem try for see as wey dem go get some people dem wey dem go join dem inside this palava for vote for get new Nkunkuma. The ndongamen e pass for inside Douala here on Sunday for inside Douala 3 Council their own conference room, and na big man for SDF for this side, Jean-Michel Nintcheu, e be call that meeting for say make dem talk as wey dem dey prepare for vote for get new Nkunkuma and as wey SDF dem, dem go do am for bring people dem wey dem go vote for their own man wey na Osih Joshua. We go take wuna for we last story now. So this last story, second to the last story we put am so, we enter back for that side for Mbengwi and Acha village. Na for that side for Northwest. We talk palava bridge, palava road. We just for talk for wuna say wetin? That road and the bridge wey e be broke, the bridge e make am people dem no be fit for dey cross for enter for that side for Mbengwi and na village wey e dey go for Acha wey no be dey after wey bridge e fall for down, country people dem. And inside the palava, e make am people dem, dem wan cross bridge, dem only naked for pass na on top iron. As wey you go see that pa, e go come pass small time on top iron before e cross, e go for the other side. For that side so, na for inside Mbengwi wey this one e take pass. Sabi say apart from the bridge wey e cut so, even for waka for normal road, e be dey na big big trouble. E be dey na big big trouble for seka say all the road we be get na only so so palava for stick dem wey dem don cut am, throway am, throway am, block block the whole road. And sabi say Ketu dem sef sef, the weekend wey pass, dem be take their time for cut cut all the stick dem wey dem don take block road for that side so for inside Mbengwi. We hear say na junction wey e dey go to for Ngi subdivision and for that side for Ngoketunjia, as so take hear. So this one e pass, and the whole one of the thief people dem, before gendarme wan come, dem be don already finish with that thief boy. You understand? Population be don knack the thief boy sotey time no dey. According to big man for gendarme, e say the week wey we just finish am so, five case for attack wey thief people dem dey attack people dem, dem don get report for their office. Week before the one wey e finish, dem be dey dem seven wey dem be attack wey dem get report for office, seven case dem. So place wey dem call am say Bonendale for inside Douala 4, insecurity na different level. I say insecurity na different level. And sabi say thief man wey e no get lucky, if population climb on top your head, wetin dem go do you? Na for just for finish you, no? Na the thing that wey happen with that boy. Na for night. So before big man sef for gendarme for that side be wan come, dem be don already finish thief man. So e only come, dem come carry na die body go with am. Dem no even sabi the side wey the boy comot. E no get identity for yi skin, no nothing for yi skin. We go left chapter for die, we talk accident now so for our road. And for our road now so na palava for accident. You dey see am? This girl wey you dey see am so, e be dey na for back that okada. Too too. Wuna sabi that okada wey dey run pass motor, no? Yes, na for there wey this girl comot for. Dem comot na for Douala here. Dem comot Douala, dem dey go Limbe. Then dem dey run with speed. That girl never die, make wuna no fear. We dey show yi face for seka say e never die. Wuna see the name for the this thing, no? Motard Cameroon. You see am? Motard Cameroon. Na the side that wey dem comot. Dem comot for Douala here true true. Dem be dey go na for Limbe. E kombi dem dey dey for front. This one, dem no sabi say e don get accident. Then e get accident sef, man wey be dey drive okada, e no be dey even cry na yi okada o. Na yi that. E no be dey cry okada. I mean, e no be dey cry that girl. E be dey cry na yi okada wey e don chakara. As wey e sleep so, e dey cry na yi okada wey e don chakara. No be na sef say na that girl wey fall comot for the okada. E no go even talk say thank God say the girl no die. E dey cry na yi okada wey e don chakara. You understand? So e mean say that okada dey important pass that girl. You understand? E make am motor dem all, dem no be fit for waka for that road for Limbe. No motor no be fit for waka. Na yi kombi dem this sef wey dem come for come meet up yi. Ask yi say wetin happen? Say na me this, na me this. See the girl, the girl dey turn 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 wey no dey. Okada sef sef don chakara wey no dey. So e be dey na the palava wey when you dey for on top the okada wey e dey run plenty, try for look out. Try for do wetin? Look out, make you no overrun. Na the girl that, the girl dey hear hot. Dem carry the girl go for hospital. The other man, the people dem, dem be don go for before. Na only the one dem dey come for back, dem come see am. So you wey dey enter for the two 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 two, okay, make you dey look out. Na the other chief dem sef sef dem be dey dey for inside this palava. So as wuna dey see am, the man na councillor wey yi too dem be catch yi. Na back that for councillor wey wuna dey see so, no be na chief, as so we be make small mistake for afternoon be talk am. Na councillor that wey dem be knack yi after wey dey so dem be catch yi, and na so dem knack the councillor sotey time no dey. Na only wound e be dey for back that councillor wey e dey so dem be catch yi. E no be shame for show yi skin for inside Grand Tango yi office for seka the kind way wey dem be touch yi for inside this palava so wey dem catch the other chief dem. But sabi say Grand Tango e don promise and e don knack am for table. E say wetin? All the people dem wey dey do this kind of thing, wey dem no respect chief dem, dem say aeroplane e don already start prepare. When the aeroplane go go for air, e go land down, e go bring all dem for country here. Yes, e say e go bring all dem for country, dem sef sef dem go start for judge dem. Inside the same tori, as so we dey talk, for sabi say Grand Tango e talk big big ashia for the chief dem, and e talk say wetin? We work small on top that image. E try for talk say if all Cameroonian dem fit dey like Ekema Patrick Esunge, e go be na better thing. Say if all Cameroonian dem dey like Ekema Patrick Esunge, wey e so so get strong heart, even as wey thing dem dey strong for yi own side, e go be better thing. But sabi say e don talk say 1820 ngondere dem, dem don chop their soya for inside this palava confusion for Northwest and Southwest. So na the chief dem that wey dem be dey with the Grand Tango for Yaoundé after dem be go meet up with the Prime Minister, Oga Ekema Patrick sef sef. Dem congratulate yi plenty for seka say even as wey people dem dey make yi open eye, e don make people dem for understand say e own eye e strong pass any other person e eye. So na so the thing pass for place wey dem call am say Yaoundé. Inside Douala here, e be dey na another small meeting wey e be happen, wey mayor for inside Douala here for Douala 4, Oga Kum Frederick, e make am with all chief dem for West Region wey dey dey for that side so for inside Douala 4. E be dey na meeting for say make dey see as wey the chief dem sef sef dey fit try for dey preach wetin? Peace, peace, peace. No be na peace for now, but peace even after. Sabi say vote for get new Nkunkuma dey come, and for say make vote for get new Nkunkuma come, e pass. Some people dey dey wey dem go surely want for fight, but Oga Mayor sef sef, Kum Frederick, e don start turn turn. Na first meeting this wey e get am with all chief dem for West Region wey dey dey for under Douala 4. And the prayer and the talk wey e go give am for dem na say make dem carry peace go talk for all the people dem, with their people dem wey dey dey for Douala 4, say even after election, life e must to continue. Na im mean say wetin? Anyhow wey the election get for pass, make dey so so continue for prayer for peace, for seka say for the end for the day, the country na all man e own country. So na palava for peace, peace, peace and peace wey all man e dey preach am just now for inside this palava. We take wuna enter now so for quarter news in the proper. First place wey we go land na for Bedi Plateau, na for Douala here. Population be flop. All man e be wan see wetin wey dey happen. That gate wey wuna dey see wey people dem dey wan climb for see, na inside dey. Na rope this wey dem dey take dry clothes, wey young boy e go cut the rope, e hang yi sef. As wuna dey see am so, dem dey call the boy na Vianney. E get na 17 years. Dem talk say e be wan chop soya for yi sister. Now whether wetin happen, wetin no happen, e sef sef carry rope, e go put am for yi neck, e die. So Vianney, 17 years old, e just comot for get yi BEPC, and e dey for holiday for this side so for Douala. E comot Yaoundé. Quarter head sef sef e be dey dey, na quarter head that for Bedi Plateau, and even other population dem be try for dey talk their own kind talk dem, but sabi say last last, police people dem sef sef dem be come for inside this palava so for try for hear wetin wey pass and wetin wey no pass. But as wey we dey talk, die body for that 17-year-old boy wey e sef sef take rope, e put am for yi neck after wey e struggle for chop soya for yi own half sister, then e no fit. We get for sabi, dem don surely bury am for seka say family e no be wan keep the die body for cold house. So maybe yesterday dem don already bury the young boy, 17-year-old boy wey e sef sef decide for take rope, e kill yi sef. Na for that side for Bedi Plateau, after wey Kongosa talk say e struggle for chop soya for yi own niece, as wey dem call am. Yes, yi own niece, na yi wey be wan chop soya for yi. When dem ask am say wetin make am, e say e be over drink alcohol. Dem be get married the day before this thing pass. So e say e be drink alcohol, na alcohol worry yi. No man never sabi wetin wey force that 17-year-old boy for go put rope for yi own neck for the thing wey e do am. Na so the thing pass for place wey dem call am say Bedi Plateau, na for inside Douala here sef sef. Accident, we go so so talk am. Wuna sabi this okada wey dey hala, no? Okada wey e sound, e dey like a machine gun. Boom! Wuna sabi am, no? When e wan run, e dey run like say no man no get for hold yi. Na accident that for Limbe Road. But before we talk this accident, we take wuna go for inside Bonendale, na for Douala here. Na so so palava for thief, palava for insecurity for night. Three thief people dem, dem dey with gun, dem be wan go thief for some person yi house. Country people dem, wetin happen? The population sef sef e talk say way no dey, dem go show yi pepper. Na for night.